Jumping up and down the floor. My head is an animal, and once there was an animal. It had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. Таемнае жыццё Уолтера Міці. Прывітанне. Ці магу я ўзяць машыну? Так, у нас ёсць чырвоная і сіняя. Я возьму чырвоную.